11, 12, 13 an dak sit-in demonstration pusi English pen kepulo, dak Karbi alam joike pen chethanlo pulo tangte dak circle office athengno totphrong pen kehang kaningri kachesong. Lahelo lasi pini Karbi akhei lapen kaprek kaprek inglong aso kedo-an atum ke dak vang pen laso kachesong along nangchitudunji aphansi choningrilo. Si arlo alam kethan chepaklar thudakji pulo tangte kachini nangji abang lahelo, laso PGR VGR alongle along pen keche kebe aso aphan tharli nangji pu kopi apotsi pulo. Si chethanlo pulo tangte ladak Kopili alangroi kekap pen, la dolong kekaplo pulo tangte PGR along ta kecheng lapen ha ahoi toklok an ke dak ke Karbi arong pu ke lake la Dikreng pu ladak angbong ithap thoron avelo. Kalang, kalang. Anpar an ke dak ke Kalakha ateng pulo tangte 1000 ke ladak ke lake keche kebe aso si dak ke ingnihetlo. Alongle ta ingnihet chot kalilang. Dak ahem ari daksi chikimlo, daksi sai katikilo, daksi hithi kulat business keklem, dak kedo atum si boreng abar sai keklem. Laso PGR arlo kedo atum penang an ke dak TET amastor pu keklem atum dak penang an do. Anke itum chelang sinang, hithi kulat puta aphrang ke Kopili parai harai pusi pulo. Lapu nat ilitum nathu, ilitum pu nangkokpo, ilitum thu chelanglo pulo tangte lapu nat aphrang ke lapusi hithi kulat akeme lapusi hormu hortar puta lapusi kelong ke-onglo. Seta non ke aphi ong nangchelar ong, aphi ong nangchelar onglo, non abang ke hithi kulat puta hala PGR arlo si hala daksi ingjang munaklo, hala daksi kelong ason ta nang-ong munaklo. Lasi laso akachelar jongsi ilitum khangdunde pulo tangte lake non ephrang ke lake ilitum ke lake virdetpo lake. Lasi la kevirji theklor ahut ta jongsi ilitum chepatin bomlang, komane a-KSA le, halaso aro le, halaso asong le, halatum le pu laso kachepatin, laso kachithi do khangjang pulo tangte lake kevirji angtheklo he. Lasi neli aphrang nangpuver pilo. Vo thatlo pulo tangte vo aphu ke isi ave. Anuttin avo aphu si nang pulo tangte la itum vera vo that ke lake chetangte lake. Kalang. Akengbong ta hini ave di. Anuttin akengbong si chui pulo tangte ta hini avelo chetangpo. Lasi vo jon thatlo pulo tangte komane aphu longpo, komane akengbong longpo, komane avengkong longpo, komane amibong longpo, komane angthin longpo. Lake kaprek kapreklo. Lasi nesi aphrang arjap long nangji, nesi angbong dolong nangji, nesi klang long nangji pu halaso abang le pu chepatin sailo pulo tangte kachesong abang ke lake aphrang ke dam-un-elo. Lasi neli puji pu abang ke ilitum jongjung akamatha, jongjung akar-i abang ilitum aphi akung koilapsi aphrangsi kamatha nangji abang ke ilitum alongri kosonsi kethir klongji ma. Non jasemet non kaningje nangji abang lalo, PGR alongle along pen la 1000 sose akeche kebe atum aphan koson katharli longpo. Lapen non amat laso PGR arlo dak hithi kulat kedo-an kosonsi kangkir longchekpo. Pen non amat laso PGR arlo nok katiki, gehu katiki, han katiki, chelong chenong kapangreng, lahai kadokave kerengji aphan avarsai an kosonsi kangkir longpo. Halahai abangsi ilitum matha abang nang. Neli ko abang ke mo chunthudet aphi abang chepatin thunang, halaso abang thang alam ave. Karbi Anglong thirklonglo, ilitum longri longpat kamatha kesungji alam amatsi avelo. Pini keche kebe atum dak hithi kulat kedo abang ta ave. Sakuri klem atum ta avelo. Kosonte labang lale kaprek he. Neli hala pu amde. Ta non ne dak Dongkamukam le chelang nang. Nane pharmacy ta latumsi doji, konat ne sang han kejor ta latumsi doji, ha Diphu le chelang am ta latumsi sang han nangjorji, latumsi hithi kulat dothirji. Lasi lasonsi Karbi Anglong lasonsi nangplangdetlo. Lasi neli puji pu abang ke thihek pen lahelo, ilitum komatsi aphrang karjap ma, komatsi kejapon ma, halahei hui kadokave alam abang itum aphi bikok sinang non amat abang ke. Kechengsi alam matha nangji abang ke kachesong kopi aputhak ma, akemang kopi ma, hala abang chun nanglangpo abangsi matha paphrang nangji. Lapen hala kachari anghoi along kedo atum ta, laso PGR arlo a-Bihari atum aphan le phlung laplo te netum a-vote bank ke avedetpo pu abang la matha thedet nanglang bon. Vote bank ma kethe ma, ma longri tangsi kethe ma. Nanglitum longri le thirklong, khei le rengbomlang pulo tangte vote bank ke mo pi ta selam longlang. Seta akhei le virchok te laso vote bank ke kopi aphan lo lake, thangta le lo. Lasi kachari anghoi along kedo atum ta amethang anghoi aphan chemathathe pin pen, ne det ne longri ne khei reng nangji pu matha pen dak a-PGR arlo along thang alam pe-ong-e pin pen ilitum lapu-an lam kachedan arer, kachipu arer ne kelang, kenang masi avelo. Pini Karbi Anglong arlo dak Thangthang achiklo Diphu Arboretum along kachingvai. Song kedo-an, kethek kere atum kedo-an, kadokave abangphu aphan dak pangrum lap pen kachingvai ahut. Komatlo ladak PGR alongle along pen bang aron re pen kedo atum aphan eviction klem nangne pu komat ne inut bak ningje ser abang do ma? Jok ta ave. Ave. Lake chekroi sar, chedon sar, inutnat lake ilitum 100% pule putere choklo. Inutnat ta ningje abang avelo. Lasi lapu-an chekroi sar chedon sar, elam eki isivet aphuthak ta ko non apathe ta klembomlo, chingvaibomlo pu la apor padam haplo ko bake chechak nodaklo. Lasi sorkar atum non an nelitum, nelitum matha nangkoklo, sorkar atum keklemji aphan ke aning kehang avedet, political will pu abang halaso abang ke avedet apotsi theklong ronglo. Lasi hala aning kehang avedet apotsi non abang ke itum pini KSA asong pen kechenglok dak kaprek kaprek asong do lapen jongjong atum ta doji, rat det pini chingrumsi sorkar aphan ke lake pressure kipi mate kangdoi klemnon pu laso ketoi abang ke lake itum arpulo lake. Kerang. Oh, ha, kopulo ma puji ho. Klemkedet ma chechak rong nangpo, hormu ke chokchelo ke di lake. Chokchelo. Lasi ilitum ke klem nangpo lake, ilitum ke chesong nangpo, chesongse pulo tangte abang lake langsong po lake. Lasi laso arpu abang itum deng nangpo kado kita. Lahelo, non mat thihek pen kachiningri ji ke. Choro-iklo alangliphan.